Ҫӗнӗ ҫул асамлӑх вӑхӑчӗ. Ку тапхӑрта шӑпӑрлансен кирек мӗнле ӗмӗчӗ те пурнӑҫланать. Шур сухаллӑ Хӗл Мучи вырӑнӗнче вара каллех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн республика ертӳҫи ирттернӗ тӳрӗ линине Камила Вазикова шӑнкӑравласа тухнӑччӗ. Вӑл цирка ҫитсе курма ӗмӗтленнӗ. Тӳрӗ эфир часах вӗҫленмелле. Шӑп ҫав вӑхӑтра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне Камила Вазикова шӑнкӑравласа тухнӑ. До нас дозвонился ребенок. Да. Очень ожидаемо и очень хочется услышать. Здравствуйте, вы в эфире, представьтесь. Здравствуйте, меня зовут Вазикова Камила, и у меня есть такое желание. Я воспитываюсь в многодетной семье, и у нас есть желание, мы с сестренками хотим попасть на цирковое представление. Вы считаете, что вы обязательно попадете на новогодний каникулы на цирковое представление. Когда мы сеем семя, вырастает ведь целый колос, да, там, то есть с одного семени вырастает сколько семян. Ӗмӗтленнӗ билетсене Камилӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗ ҫулчченех алла тыттарнӑ. Телее, хӗллехи каникулсенче Шупашкарта Мускав циркӗ гастрольсемпе пулнӑ. Цирк курма республика ертӳҫи Камилӑна кӑна мар, пӗтӗм ҫемйипех чӗннӗ. Цирк акробачӗсем ҫине Камила куҫ илмесӗр пӑхрӗ. Уншӑн ку хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫи пулчӗ. Камила хӑй те малтан илемлӗ гимнастикӑпа кӑсӑкланнӑ. Халӗ вара сывлӑш акробатикипе туслӑ вӑл. Раҫҫей кубокӗнче Камила 12-14 ҫулхисен йышӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Йытӑсене ачасем юратаҫҫӗ. Цирк аренинче чӗр чунсем сахал мар пулчӗҫ. Вӗсем тӗп сӑнарсенех калӑпларӗҫ. Камилӑпа унӑн ҫывӑх ҫыннисем циркран кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Цирка килсе курни хӗр пӗрчин тепӗр ӗмӗтне те ҫирӗплетрӗ. Ӳссен вӑл цирк артистки пулма шутлать. Питӗрти ятарлӑ училищӗна вӗренме кӗресшӗн. Эппин, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурнӑҫланӑ ӗмӗт малалла ҫунатланса вӑй илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.